Minister, felis tardi. A minister manda un relato di prensa relashoná ku e konseho di CFT. Si minister por konta nos un poko di esaki. Esaki ta direktamente relashoná ku e punto number 2, kual ta regarda Serlimar, kual ta kai bou di mi ministerio. I p'esei mi a duna e reakshon, e reakshon aki nan ya kaba ta konosí na nan, mirando ku e karta ku nan ta referí, e advis ku nan ta referí na esaki ta di 2019. Mientras tanto, e último 9 lunanan ku ami a bira minister i komo minister enkargá ku Serlimar, hopi di e pasonan di advisnan aki ya kaba a wòrdu implementá i ta den ehekutashon, i ta p'esei ta netamente ta loke a logra tambe ku nos a konvensé tur e kreditornan ku tin un plan van aanpak, un plan ku nos ta bai paga bèk tambe e kreditornan i paga land tambe e debe ku tin habrí. I mi ta kere e debenan aki a wòrdu okashoná den manehonan anterior, i awor aki na e manera ku Serlimar a bin ta pak aan e situashon, mester duna krédito na e raad van toezicht ku tin i tambe ku e direktor interino, kon e ta ehekutando esaki, i esei tambe ta duna mi tur e konfiansa ku Serlimar ta den bon kaminda, ku nos ta reskatá e kompania aki i dentro di poko e por ta para stabil riba su pia i finansieramente saludabel. Mas bien un konseho bieu ku a kaba, bo kuminsá hasi kambionan òf adaptashon, etc.? Si, e karta mes ku ta referí na dje den konseho ta un karta datá di 2019, i si bo bai pasa analisá esaki, i bo ta wak klaramente ku diferente di e pasonan aki a wòrdu tumá. Den último 9 lunanan ku ami ta minister, ningun dia mi a hiba kombersashon ku ningun miembro di CFT, ningun hende a bati na mi porta pa puntra mi kiko ta e pasonan ku boso a tuma, kiko boso ta ehekutando. Anto mi ta kere esei ta mihó kaminda pa kana. Un bes ku bo ke duna un advis, ta bon pa bo tin e updated information, pa asina ku nan bo por skirbi un advis tambe ku ta kuadra ku e momento i kiko ta e plannan ku ta den ehekutashon. I esei ta loke nos ke trese klaridat. Mi ta respetá i mi ta un profeshonal i mi ta respetá tur advis, pero semper i kuando nan mester ta al kaso si i up to date ku loke ta tumando lugá na e momentonan aki, i bo no por duna un advis ku den mi pareser ta outdated. Palabra final? No, mi ke gradisí pa e oportunidat i mi ta kere ku pueblo por ta sigur ku Serlimar, di parti di ministerio, di parti di gobièrnu, ta hasiendo tur kos pa pone e kompania aki para bèk riba su pia. Nos ta duna e sosten unda por i esei ta e meta prinsipal. Mi a deklará esaki na vários okashon ku nos ke reskatá e kompania. Tin alrededor di 330 mama ku tata ta traha na e lugá aki na i mi ta kere ta na bienestar di nos komunidat pa nos por reskatá esaki, pasobra e famianan aki, e señora, e hende muhé, hende hòmber balente ku ta traha na e kompania aki, ta mama i tata di famia, i nos no ke perhudiká ningun famia den e situashon difísil ku nos isla ta saliendo for di den. No ta momento ku hende ta bai pèrdè trabou.